komanso maudindo osiyanasiyana apa ntchito. Tikakambanso pano nkhani ya lamulo lalikulu la constitution la Malawi mu gawo lake lachinayi linapereka maufulu osiyanasiyana. Maufulu amene wawanso pano anatapidwa nkuyikidwa m'malamulo awo okhuzana ndi ntchito. Tiyerekeze kuti mu lamulo lalikulu constitution linakambazo kuti munthu wina aliyense ali ndi ufulu wolowa kapena kutuluka kuyambitsa bungwe limene iye akulifuna, freedom of association. Lamulo limene lija linatapidwa ndi ufulu ndithu wa munthu umakhala ndi ufulu chifukwa iweyo ndiwe munthu. So chifukwa chakuti munthu uja sopano ali pa ntchito sizimamuchosera ufulu ngati umene uja. So ufulu umene uja ukulimbikitsidwa sopano pamene tafika ku malo a ntchito. Ndiye Labor Relations Act limene limaonesesa kuti pamene anthu akugwira ntchito ubale uzikhala ukuyenda bwino. Chifukwa ubale ukamayenda bwino ndi kuno productivity ntchito zimagwiridwa bwino komanso chitukuko chimapezeka kumbali zonse ziwiri, wogwira ntchito komanso olemba anthu ntchito. So lamulo limene lili ndi limene sopano limazakwera ndi kuzafika pagawo lokuti munthu ali ndi ufulu kulowa union, trade union, kuti gulu limene la anthu ogwira ntchito okhaokha athe kukhalapo. Ndiye lamulo lilaperekedwa choncho komabe panagawidwa. Lamulo lili choncho wina aliyense ali ndi ufulu wotha kulowa mbungwe limene akulifuna. Koma pofuna sopano kuti muyambe kuyankhulira kunenerera zimene mukufuna iniyo ngati ogwira ntchito pamalo pamenepa, lamulo gawo la 10 section 25 ya Labor Relations Act imene inazalankhula kuti mukuyenera kuti mukhale 20% kuti muzipangidwa recognize sopano. So olembedwa anthu ntchito aja akakona 20%, ngati pali anthu olembedwa ntchito 100, 20 akakwana 20 akhoza amene wasopano kukhala ndi mphamvu potengera lamuloli kuti akhoza ku management kukhala kuja olemba ntchito iwo kuno ndi kumakambirana zokhuzana ndi ma condition a service mmene azisamalidwira ntchito pamene paja komanso zinthu zimene zili ndi interest, common interest ya magawo awiri amenewa. Zimene zimati mukagwirizana pamene papa ndiye kuti ngakhale contract ya wina aliyense olembedwa ntchito imatha kukamba zinthu zina zimene yeye uja alipo, koma ngati collective bargaining agreement imangosayinirana zimene zimakhala automatically mphaso zina zimene zikulowa ku contract ya munthu uja. Chimenechi ndi chimene chimachitika. And sopano izizi tikambakamba za 20% iyi ikukamba zama tikungoti employees potengera lamulo mene na gawira, koma anthu amene ali maudindo akulu pama employees aja osangoti manager lawamba koma senior management akulu ndito kuti amene amene amapanga ziganizo zambiri pa company pacha amene samaloledwa nawo kuti akhale nawo mu mgwirizano wa collective bargaining agreement at this level. Koma subsection ya gawo lomweri la 25 linaza perekano kuti awawa amene ali akuluwa ngatiso akwananso 20% ya iwowa akhonzaso nawo kupanga collective bargaining agreement yawo amu management okaoka. Mwina tisanapite kwambiri za collective bargaining ndi zinaso, tiyambire pamene paukumana olemba ndolembedwa ntchito kuti akuyamba ntchito mwakambapo nkhani zokhudza contract. Mwina mwangotipasa chithunzithunzi kuti mwina magawa ma contract kapena kuti ntchitozi zimakhala motani, famina pena anthu amamvetsetsa kuti ino timayiwalatu zomwe tinagwirizana pamene timalemba na ntchito. Tangu tifotokozera kuti pamakhala ndondomeko zotani pa nthawi imene anthu olemba na ntchito tisanafike ukufa mavuto ena amazabwera ukuku
uyolemba nzake ntchito amazathawira tsiku limene munthu anayamba ntchito. Chimene anthu akena kudziwa nchotani pamene akuyamba ntchito? Zona pamene anthu akuyamba ntchito tikatengera malamulo sanatigawire kuti izi ndi zimene mukuyenera kuti muzikambirana olo muzigwirizana. Poyamba lamulo la Employment Act linangogawa pakali panopa kuti ma contract alipo otani. Ndi jawani ena timangoti la permanent koma ndi contract imene ilibe nthawi yothera. Pali contract ina ya specified period of time yokuti umungogwirizana kuti no tigwirirana ntchito pa chaka chimodzi olo ziwiri olo 5. Ma contract ena ndamene timanena for specific task kuti iyi ntchito imene mukangomaliza ntchito iyi ndiye kuti no tathana takupasani ntchito yomanga ichi tikathana pamenepo tathana pamenepo. Ndiye kumba tikudziwa zokuno pakali panopa kuli review imene kuchitika malamulo amene wawa andi sitingazikambe zimenezo ifoto sizinabwere koma pakali panopa zimene zilili ndi mmene momo. So pano munthu ukapita so pano kuti no mukufuna muyambe ubale chifukwa kugwira ntchito ndi ubale chibwenzi inde kuti wina akukhetsa thukuta wina akupereka makobiri ogwirizana ndi thukuta lija komanso kugwirizana ndi luso limene mwagwirizana lana. So cheni chachikulu ndi kudziwa kuti no kodi panopa ntchito imene mukuti ndidzikugwirirani ndi yotani. Ngati ineyo kuti konse kumene ndakhala ndikugwira ntchito kwambiri nkokuti no ndimagwira ntchito yoona ubale wa anthu ogwira ntchito pamalo kuonesa kuno akukhalapo bwanji china chonse chikuchitika bwanji kulembana anthu ntchito kumene komanso kusamalira anthu aja even popita anthu aja kamapita kaya kupita moti apanga design ola kupita kuti achosedwa ntchito kuonesa kuti no ma disciplinary bwanji. So zinthu ngati zimene zizi one zimonera kuti no pa ubale pamene pacha muziziwe udziwe ntchito yako choyamba job description yako idziwe ndithu kuti ineyo pano pa ntchito yanga ndi iyi. Chachiwiri udziwenso mabwana ako ndondomeko ya kagwiridwe ka ntchito ma procedures amene ali pamenepo kuno kodi mabwana ako ndi ndani ali pansi pako ndi ndani chifukwa kuli malamulo amene amamanga zonsezi mupezeka kuti no kuli lamulo tingoyerekeza pa section 59 Employment Act lukamba za insubordination kuti munthu ungati wauzidwa kuti ugwire ntchito yovomerezeka ni malamulo kuchokera kwa bwana wako yamakhoza kuyimira employer iwe nkukana popanda chifukwa cheni akhoza kuchosa ntchito. Okay, so zonsezo umaina kuti uzidziwe ukatenda kuti pamakhala ma policies ambiri tizidutswa tambiri timene timapanga malamulo poyendesera kampani. Okay, kampani ina iliyonse ili ndi malamulo wake potengera ndi mmene kampaniyo inapangidwira. Okay, tingoyerekeza munthu akugwira ntchito kuame sanga nenezo kuno siku lomwero ali kuame uku akapezeka kuti ali pachipani ayi. Okay, sanga pange ndale akugwira ntchito kumeneko akuyena kusiyako chimodzi. Okay, so zonse zija ndi ndondomeko ndithu even mboma mwa mandazotusa ma position amachiro nenda simungakapezeka kuti mukupanga zawo MP member of parliament pamene kuno kuti no director amati yamba mwasiya mukapange ziti zimenezi chifukwa pamakhala ma conflict osiyana amene amakhala kuchitika ndi ndondomeko lonse imene imakhala mtima police osiyana kakali pamalo paja pamene zoti inu mukuyena kuti mudzivala zovala zokutetezerana ndi ndondomeko ndithu imene inayali zonsezo munthu amene kuti azidziwe andi zimene zimachitika pa nthawi imene munthu uja mukumulandira pamalo paja kuti amve kukoma kuti awa ni malamulo apano okoma ndi awa komanso kuti nditsatire ndi izi. Ndiye mumenaso kukambirana mmene mungathetsere ubale umenewo mukazafuna kupanga resign kusiya ntchito muzatere mukazafuna kuti mutere muzatere ndi tizinthu tina tonse kaya mukufuna muthandizidwe kaya mwina pali zovuta zakuphinjani
ndondomeko yake ndi iyayi mukungofuna kuti mutapeko ndalama zanu pang'ono madivasi ndi amene amakhalira makampanimo ndondomeko yake ndi ndikuti mumazaponya kosoka lamulo kaja iyayi simungathe kutenga ndalama kupitirira 50% mwina ndalama zanu chifukwa lamulo limatikaniza kuti tisakuduleni ndalama zopitirira theka zomwe zingakuphinje zimene zitakuphinjeni kutsogolo so zonse zija ndi udindo nosopano wa human resource management practitioners amene amaona ntchito ubale umene kuti munthu uja azindikire bwinobwino zonsezi. Ubale wayamba tsopano ntchito yayambika chimene munthu walembedwa ntchito malamulo akumupatsa kapena ufulu ali nawo ndotani pa nkhani ino imene yokhudza mwina kulowa mabungu omenyera ufulu wa anthu pa ntchito pa Chingerezi mati ma-union amabwera bwanji ndipo amakhazikitsidwa bwanji pa malo a ntchito. Sopano monga mmene ndafotokozera kumambiriro kuja kuti kulowa union ndi ufulu wa wina aliyense amene ali kale registered unions ma union amene analembetsedwa kale mukaundula wa mabungu amene wawa ku office ya registrar ama unions ziliso mulamulo lomwe la Labor Relations Act kwasukuti ungangodzuka lero unazota ine ndine union mumaina kuti mutsatire inde pakuzokhala pena pauno simunapange register koma anthu 7 angapo akangokwanira amene mujamu mumatha kukhala ndi ufulu ma office amene muja kukatha kupanga register so akakupanga ni register kulembetsa ku trade union kukalembetsa kwa registrar so pano akakulembani bungu lija likakhalapo ndi udindo sopano wa bungu limene lija kumemeza malo ogwira ntchito osiyanasiyana kuti anthu alowe mbungwe lija akhale mamembala so udindo umenewu si wa kampani yayi udindo umenewu ndi wa a union eni yake a secretariat aja ndikuti anyamuka iwo aja abwera akakumane ndi employer amufotokozere kuti ife pano pati mafuna timemeze kuti anthu amene agwira ntchito pano alowe mbungwe limeneli ndi ma employer amatha organiza lamulo silikaniza ayi ndi employer amene akhala otsatira malamulo ndizimamveka kuti ena amatha kukaniza koma sizinatifikepo bwinobwino kuti akukaniza kulowa union chifukwa mwina ngati amapenekera osati kwenikweni kukaniza koma amapenekera zimene zikuchitika amakhala ndi ufulu wotha kufunsanso kumabwalo ndiye nthawi zambiri amene akupenekera osati ukanatu ya eti amene akupenekera amapezeka kuti athandizidwa potengera ndi malamulo chifukwa akapita kwa odziwa malamulo amazoti iyayi aloleni lamulo likutero lamulo ndi authority ndiye mphamvu zimene timazigwirisa ntchito ndi mukawaponyera section imodzi amazazika zoti apa tikatere ife tilandirapo chindapusa nditi alole awa kuti amemeze pa nthawi imene akumemeza amafotokozedwa kuti akwena kuti asapange disrupt asasokoneze ntchito pamalo paja ndiye zimafika kuti amene mukulemba ntchito makampani apereke dongoso loyenerera bwinobwino kuti ntchito zawo zisasokonekere pamene a union akumemeza akamemeza ndiye kuti sopano anthu aja amafotokozera employer wawo kuti ineyo panopa muzi ndi dula ndalama yosonyeza kuti ndine membala wa union yakuti ndi 1% ya salary yake ya munthu uja so ngati ukulandira 1% yako umadulidwa ndi akampaniwo motsogoleredwa ndi lamulo ndipo akampani aja akuyenera kutenga ndalama imene akudula naja ndi kuyipereka ku union kuja kuti mamembala anu ndalama zawo ndi izi ndikutere so anthu ndoti akamakalembesa kuja a union udindo wawo ndikutenga list ja kubweresa ku kampani pa nthawi imene akupereka masalale amadula kumene kuja ndikupereka kuti ku union ndalama zimene za membership zimene a union amagwirisa ntchito ndiye kuti pamenepo ndi kuno union ija ikutheka mukatero mumakhala ndi timatima shop stewards oma yang'anira anzawo
koma zimene zoti union ndimene imapanga ndi anthu aja kuwasankha kuti awa asankhidwenso ndi anthu amememba lawo kuti awa azitiyang'anira awa azitiyang'anira awa azitiyang'anira kuti zintchito za union zimene zifuna kuti zichitika kaya kuli maphunziro osiyanasiyana anthu amene aja wazikhala kuti akutani akudziwa komanso akutha kuuza anzawo komanso mwinanso ndi amene amathandizira kumemeza anthu ena kuti atani alowe union. Mukatero sopano ndi pamene sopano mumakhala kuno mwakhazikika koma sopano ngati even mulipo 10% mumakhala kuti ndinu a union. Yeah. Nkutheka kuti mangotipeza kumene mukuona program ya malamulo akutinji pano pa MBC TV ndipo lero lino tikambira nkhani yokhudza malamulo amene amagwiritsidwa ntchito pamalo a ntchito. Tucheza ndi a George Matipwiri amene ndithu ndi human resource practitioner. Tikabweranso timve zambiri inozo zokhudza kuti kodi anthu amene akuona kuti ufulu wawo kuphinjika pamalo a ntchito angatsatire ndondomeko zotani kuti ufulu wawo uperekedwe komanso kuti umvedwe komanso kuti akuluakulu nawonso amatetezedwa mwina motani pa nkhani ngati zimenezi. Takulandiraniso program yathu ya malamulo akutinji imene tikuwunikira kwambiri nkhani yokhudza malamulo amene amagwiritsidwa ntchito pamalo a ntchito. Amene atithandizira ndi a George Matipwiri omwe ndi human resource practitioner. Musanapumulire timakambirana mwina nkhani yokhudza kukhazikitsa kwa union pamalo a ntchito. Tayikamba ndithu ndipo yakhazikika. Ntchito ya union ndi yotani pamene anthu ogwira ntchito akuona kuti aphinjika pamalo a ntchito. Zikomo kwambiri. Union ili ndi udindo waukulu kwambiri. Wani udindo umodzi ndionesa kuti no anthu apa ntchito akusamalidwa bwino ndipo gawo 25 limapereka no mphamvu ku union ngati afika ma members awo 20% pa malo kuti anthu amene aja akhoza kukhala pa mgwirizano wapadera ndi owalemba ntchito kuti agwirizane zinthu zina zimene zikhale zokomera iwo a union potsatira malamulo komanso pofunisisa kuti akhale akupepesedwa mokwanira pamene akukhetsa thukuta lawo pa nthawi imene akugwira ntchito ma condition osiyanasiyana komanso union imathandizira kuti no pamene mwina munthu waphinjika mwina udindo wake samaudziwa union imathandiza kuti imuyimirire munthu uja chifukwa ndi chikhulupiriro cha wina aliyense kuti munthu amene ali leader ku union ndiye kuti no akudziwa bwinobwino maufulu a anthu akudziwa bwinobwino maufulu a anthu apa ntchito akudziwa bwinobwino udindo wa olemba anthu ntchito ndipo akudziwanso bwinobwino zimene akambirana mu collective bargaining agreement. Ndiye chachikulu chenicheni nchokuti munthu amakhala okwanitsidwa kuyimiriridwa moyenerera. Mukamati collective bargaining agreement mukichulachula tayitambasuleni bwinobwino mufuna kutanthauza chani mwina mopereka chitsanzo chimene chimachitika nthawi zambiri pamalo a ntchito. Tingoyerekeza tonse pano patakwanira 20% ija ndiye kuti sopano union ndi senior management ya organization malamulo limavomereza a union amayenera kupempha kuti tikumanane kuti tipange collective bargaining agreement. Collective bargaining chimodzi kuno kunenerera zinthu zimene mukuzifuna ngati gulu. Okay? So sinde kuti ndi mmodzi yayi. Mwina kungopitirira mpoti no even kuti no ena amene sanalowe union chifukwa pali collective bargaining agreement 20% amene ajawa akagwirizana kuti no salary tagwirizana kuti no ikwera ifika 10% imene imapeza kuti agwira even ena amene sanali na sima members sapereka kwa okhawa amene apanga bargain. Okay? So koma mwina akafuna kuchotsa anthu amene amakhanga tapanga chisokonezo zimene zija anthu amaganizira choncho koma nzoona kuti no titakhalapo ndithu ndi milandu yokuti
employer wolemba munthu ntchito wamuchosa munthu ntchito chifukwa kuti no amapanga za union. Anthu ena timaganizira zokuti munthu akakhala wa union ndi kuti amakhala wovuta. Okay, koma manager wozindikira zimene zimachitika kwa munthu wa union amazindikira zokuno ichi chimene akuchita wa union ichi ndi ku nkhani ya ufulu uwo. Okay, mukamapanga bargain zinthu zija pali level ine kumaena kuyimanso ndithu kuti no apa musaduseso apa yayi ndi bargaining imeneyo. So anthu ambiri amene amasankhidwa kuti ayimirira anzawo ndithu amakhala anthu odziwa kulankhulira bwino zinthu pachenda kamba kali kuno munthu amene akuyena kukhala wanzeru wozindikira bwino wotha kupanga negotiate bwino. Ndi ena nzotheka kuti no amatha kuona ngati kumene chankuvuta, koma zifukwa zochosera ntchito kuti zingoyerekeza kuti zikhale zokhuzana ndi participation ya munthu pa nkhani za union, lamulo likukaniratu. Kungoyerekeza muzota takuchosani ntchito ifoti munapita ku union kukapanga nawo msonkhano, olo munapita munapanga nawo strike, olo mwalo wa union, lamulo ndithu likwapula olemba ntchito ameneyo kwambiri chifoti ndi ufulu uja umene takuwamba kale ani ndi otetezedwa. Koma ngati munthu amene ali wa union kandi leader wa union andi walakwitsa malamulo ena apa kampani, ndithudi ameneyo akhoza kulangidwa ndi kuchosedwa ntchito, koma asachosedwa ntchito chifukwa kuno ndi wa union. Koma nthawi zambiriso ndi luso limene ali nalo a union yacha mwina nkhani ndi timati ya hot, nkhani ndi otentha kwambiri iyi, kodi nkhani ya masalale imukambira na za serious ndi bwino mwina kuwasira ku secretariat yanu chifukwa amene chamakhono mwina sakulembedwa ndi solembedwa ntchito pamene pacha. Okay, ndi cholinga chokuno mphamvu zanu zopanga mpageni musafikane pokuyitsana kuti no pokambirana pacha ndi kuti anthu mwamba kumenya madesiki mukuyimirira mukuloza nazala chifukwa no anthu ndi anthu mikwiyo imakhale kutani ikukwera. So nchifukano pa ena asatha kukhululuka nzoona ndamazitengeranso kuti mwina person kampani yanga ndi mpaka na panopa iweyo zona ungandimira nkundilwa chala ndikupezera yani zifukwa. Koma sizimene kuti zitero chifukwa anthu chimene kuti zisisiyanisa pakati pa kampani munthu uyuyu winayo amene ali kampani ndi munthu iweyo ngati person ineyo ndine nacho person kumene ndikugwira ntchito ino mugwira ntchito ku MPC. MPC ndi munthu, okay, koma ndi munthu wa legal person. Ndi zizisiyanisa ineyo ineyo muzizisiyanisa ngati ineyo manijala wankulu wa ku MPC ndi kukhala ineyo ngati munthu chifukwa kuti mwina pokambirana pacha the moment tasiyanisa kuti ndikuzindikira zokuti ine sine MPC ndiye kuti no munthu cheneza zoti mwina mkwiyo huu umapita ku MPC sumabwera kwa ndani kwa ine ngati munthu. Kuti anthu ngati akudandaula za masalale akudandaula institution osati munthu sakudandaula iweyo yayi ngakhale iweyo boma khati ndi amene umakhala kupanga nawo maganizo aja impena pezi zimatha kukulasabe mu mtima kuti komatu iyoyo khala ngati ndineyo pena amene akulankhulira koma ndimene ma perception amakhalira kuti amaganizo. Koma iweyo monga munthu ukhala senior manager ndi kuti ndi wokhwima nzeru umadziwa zoti nkhani isi yanga iyi ndi yandani ndi institution yanga ndi tione zotani ku institution kwathu kuno kuti tikhale ndi ubale wabwino chifukwa tu institution ikufunga kuti ikhale pa ubale wabwino ndo olembedwa ntchito ncholinga chokuno productivity tikuyifuna ija ma results amene akugwira ntchito acha atuluke okupsya bwino akodita yabwino chifukwa tikatero mbali zonse zikhala bwino. Ndi chifukwa chani mwina aliyense amene ali pamalo a ntchito akuyenda kukhala mu union mwina mmaganizo anu komanso kuti zimenezi mwina zimathandizira bwanji nkhani ya collective bargaining? Timanena ndithu kuti ayi apita kukagwada kupempha mvula ndi ochepa koma mvula igwera onse. Ngakhale makampani ambiri ndiyambirepo kuti makampani ambiri akukanika kuti anthu awo akhale mu union mostly imakhala kuti mwina kampani ja ikuchita bwino kale ndi anthu ena alibe zifukwa zoyenerera zoti alowere union. Ngati kampani yanu ikukusamalira ali bwino nthawi ya mavuto ikuthandizani zonse zima basics zikulipo anthu ambiri amaona kuti palibe chifukwa. Koma kwa amene ali malo mosiyanasiyana ngakhale palibe chifukwa zimangothandiza kuti pa nthawi ina mukuyenda kumalankhula ngati gulu zimathandiza kwambiri chifukwa kuno umodzi muli mphamvu komanso mumalumana
mosiyanasiyana. Komanso zinthu simuchita mchimbulimbuli ayi, simungangodzuka lero nkungopeza pamalo ayamba strike anthu. Chifukwa chani? Union ija ikudziwa ndondomeko imene imatani imagwirira ntchito, imayenera kuyamba kufotokoza fotokoza kadandaulo lathu, grievance handling ija bwinobwino, kuyenda bwinobwino kuti mpaka ndizino zikuzani zikuyenderana. So ubwino wa union pamalo, even kuti munthu upange join union, ndiwo kuti no umakhala ndi gawo lokuti mumatha kumanenererana mavuto awina ngati ako. Pamene tikumaliza nkutheka kuti uthenga umene anthu akuyenera kutola pa zimene takambira nazi ndi wotani? Choyamba uthenga waukulu ndokuti anthu adziwe zokuti ali ndi ufulu pamalo ogwirira ntchito kulowa bungwe lina lilonse limene iwo angalifune. Komanso azindikire zokuti kulibeko employer amene angawachotse pa ntchito chifukwa kuti alowa bungwe limeneli chifukwa kuti malamulo akutero. Komanso anthu azindikire zokuti ngati alembetsa okwanira amatha kukhala ndi mwayi tsopano wotha kumapanga bargain ngati gulu, moti zina zimene mwina amazifuna amatha kuyamba kuzipeza. Komanso employer amakhala ndi ufulu wozithandizira kuti mwina zimene anthu ena amazifuna kwambiri zimene iye sangazikwanise athe kuzipanga, kuzifotokoza bwinobwino, ndipo ogwira nawo ntchito aja amvetsetse. Komanso china chokuti anthu azindikire zokuti akuluakulu ambiri amene ali makampanimu iwonso ali ndi ufulu wotha kulowa ma-union kumene akukanizidwa kuti sangathe kupanga nawo ndi bargaining agreement ya ma-juniors awo. Koma iwowo ngati senior management akhozanso kupangwa kagulu kawo ndi kumakambirananso ndi management. Kukhala nkhale mu senior management iwenso ndi wolembedwa ntchito, ngati mukuona zina ndi zina zikuponyani mukhozanso kukumana. Komanso ngati muli mamembala a union ndi kupanga kagulu kanu ndi kumapanga bargain ngati management. Zimene zonso azidziwe. Makamaka kudziwa kuti pamalo pamene pali union pamakhala pamtendere nthawi zambiri, chifukwa kuno anthu samakanikana, amafikana poti pana kugwirizana ndikuona zokuti employer wanga sakupanga ndalama sindingapange demand izi, employer wanga ali motere sindingapange demand izi. Ndi anthu aja mumagwira ntchito mokhulupirirana andi mupitisana ntchito patsogolo. Tathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Menemo ndimene tachezera ndi George Matibwiri omwe ndi human resource practitioner kutilongosolera ndithu zambiri zokhudza malamulo apantchito, nkhani yofunika kwambiri, nkhani yokhudza mabungwe amene amapangidwa pofuna kuteteza ufulu wa anthu apantchito, ma-union, ndi ntchito zimene amagwira. Nalimbikira ndi nkhani imene ya collective bargaining. Ine Mwai Mtumodzi ndathokoza kuti nali limodzi mpulogalamu yathu lero ya malamulo akutinji. Kufikira tsiku lina pitirizani kuonera mapulogalamu amene takukonzerani pano pa MBC.